Om. Om Namo Bhagavate Sri Aurobindaya. Om Anandamayi. Om Chaitanyamayi. Om Satyamayi. Om Parame. Om Peace, Peace, Peace. Peace to the mind, peace to the physical, peace to the vital, peace to the emotions, peace to all. Book 11, The Book of Everlasting Day, Canto 1, The Eternal Day, the Soul's Choice and the Supreme Consummation. A marvelous sun looked down from ecstasy's skies on world of deathless bliss, perfection's home, magical unfoldings of the Eternal's smile, capturing his secret heartbeats of delight. God's everlasting day surrounded her. Domains appeared of sempiternal light, invading all nature with the Absolute's joy. Her body quivered with eternity's touch. Her soul stood close to the founts of the infinite. Infinity's finite fronts she lived in, new, forever to an ever-living sight. Eternity multiplied its vast self-look, translating its endless mightiness and joy into delight. Souls playing with time could share in grandeurs ever newborn from the unknown depths. In powers that leaped immortal from unknown heights, in passionate heartbeats of an undying love, in scenes of a sweetness that can never fade.
immortal to the rapturous heart and eyes, in serene arches of translucent calm, from wonders dream vast cloudless skies slid down an abyss of sapphire. Sunlight visited eyes which suffered without pain the absolute ray, and saw immortal clarities of form. Twilight and mist were exiles from that air. Night was impossible to such radiant heavens. Firm in the bosom of immensity, spiritual breaths were seen, sublimely born from a still beauty of creative joy. Embodied thoughts to sweet dimensions held to please some carelessness of divine peace, answered the deep demand of an infinite sense and its need of forms to house its bodiless thrill. A march of universal powers in time, the harmonic order of self's vastitudes, in cyclic symmetries and metric planes, harbored a cosmic rapturous revelry, an endless figuring of the spirit in things, planned by the artist who has dreamed the worlds. Of all the beauty and the marvel here, of all time's intricate variety, eternity was the substance and the source. Not from a plastic mist of matter made, they offered the suggestion of their depths and opened the great series of their powers, arisen beneath a triple mystic heaven. The seven immortal earths were seen, sublime, homes of the blessed, released from death and sleep, where grief can never come,
nor any pang arriving from self-lost and seeking worlds. Alter heaven nature's changeless quietude and mighty posture of eternal calm, its pose of ecstasy immutable. Plains lay that seem the expanse of God's wide sleep. Thought's wings climbed up towards heaven's vast repose, lost in blue deeps of immortality. Air seem an ocean of felicity, or the couch of the unknown spiritual rest, a vast quiescence swallowing up all sound into a voicelessness of utter bliss. Even matter brought a close spiritual touch, all thrilled with the immanence of one divine. The lowest of these earths was still a heaven, translating into the splendor of things divine, the beauty and brightness of terrestrial scenes. Page 673. Eternal mountains, eternal mountains rich on gleaming ridge, whose lines were graved as on a sapphire plate, and etched the borders of heaven's lustrous noon, climbed like piled temple stairs, and from their heads a topless meditation awed below. The approach of a blue pilgrim multitude, and listen to a great arriving voice of the wide travel hymn of timeless seas. A chanting crowd from mountain bosoms slipped past, branches fragrant with a sigh of flowers,
hurrying through sweetnesses with river leaves, the murmurous rivers of felicity, divinely rippled honey-voiced desires, mingling their sister eddies of delight, then widening to a pace of calm-lipped muse. Down many glimmered estuaries of dream went whispering into lakes of liquid peace. On a brink held of senseless ecstasy, and guarding an eternal poise of thought, sat sculptured souls dreaming by rivers of sound in changeless attitudes of marble bliss. Around her lived the children of God's day in an unspeakable felicity, a happiness never lost, the immortal's ease, a glad eternity's blissful multitude. Around the deathless nations moved and spoke, souls of a luminous celestial joy, faces of stark beauty, limbs of the molded ray. In cities cut like gems of conscious stone, and wonderful pastures, and on gleaming coasts, bright forms were seen, eternity's luminous tribes. Above her rhythming godheads whirled the spears, rapt mobile fixities here, blindly sought by the huge erring orbits of our stars. Ecstatic voices smote at hearing's chords,
Each movement found a music all its own. Songs thrilled of birds upon unfading boughs, the colors of whose plumage had been caught from the rainbow of imagination's wings. Immortal fragrance packed the quivering breeze in groves that seemed moved bosoms and trembling depths. The million children of undying spring bloomed, pure unnumbered stars of hued delight, nestling for shelter in their emerald sky. Fairy flower masses looked with laughing eyes, a dancing chaos, an iridescent sea, eternized to heaven's ever wakeful sight, the crowding petal glow of marvel's tints, which float across the curtained lids of dream, immortal harmonies filled a listening ear. A great spontaneous utterance of the heights, on titan wings of rhythmic grandeur borne, poured from some deep spiritual heart of sound, strains trembling with the secrets of the gods. Her spirit wandered happily in the wind. A spirit brooded in the leaf and stone. The voices of thought-conscious instruments along a living verge of silence strayed, and from some deep, a wordless tongue of things unfathomed, inexpressible chantings rose, translating into a voice of the unknown, a climber on the invisible stair of sound, music not with these few,
and striving steps, aspire that wander upon transient strings, but changed its ever new uncounted notes in a passion of unforeseen discovery, and kept its old unforgotten ecstasies, a growing treasure in the mystic heart. A consciousness that yearned through every cry of unexplored attraction and desire. It found and searched again the unsatisfied deeps, hunting as if in some deep secret heart to find some lost or missed felicity. In those far lapsing symphonies she could hear, breaking through enchantments of the ravished sense, the lyric voyage of a divine soul, mid spume and laughter, tempting with its prow the charm of innocent Circean isles, adventures without danger, beautiful in lands where siren wonder sings its lures from rhythmic rocks in ever foaming seas. In the harmony of an original sight, delivered from our limiting ray of thought, and the reluctance of our blinded hearts to embrace the Godhead in whatever guise she saw, all nature marvelous without fault, invaded by beauty's universal rival. Her being's fibre reached out vibrating and claimed deep union with its outer sense, and on the heart's chords made pure to seize all tones, heaven's subtleties of touch, unwearying force to more vivid raptures than earth's life can bear. What would be suffering here was fiery bliss, all here but passionate hint and mystic shade, divined by the inner prophet who perceives the spirit of delight
in sensuous things, turn to more sweetness than can now be dreamed. The mighty signs of which earth fears the stress, trembling because she cannot understand, and must keep obscure in forms strange and sublime, were here the first lexicon of an infinite mind, translating the language of eternal bliss. Here rapture was a common incident, the lovelinesses of whose captured thrill over human pleasure is a fallen thread, lay symbol shapes, a careless ornament sewn on the rich brocade of Godhead's dress, things fashioned where the imaged homes where mind arrived to fathom a deep physical joy. The The heart was a torchlit from infinity. The limbs were trembling densities of soul. These were the first domains, the outer courts immense, but least in range and least in price. The slightest ecstasies of the undying gods, higher her swing of vision swept and new, admitted through large sapphire opening gates into the wideness of a light beyond. These were but sumptuous decorated doors to worlds nobler, more felicitously fair. Endless aspired the climbing of those heavens, realm upon realm received a soaring view. Then on what seemed one crown of the ascent, where finite and the infinite are one, immune she beheld the strong immortal seats, who live for a celestial joy and rule, the middle regions of the unfading ray.
Higher her swing of vision swept and new, admitted through large sapphire opening gates into the wideness of light beyond. These were but sumptuous decorated doors to worlds nobler, more felicitously fair. Endless aspired the climbing of those heavens. Realm upon realm received a soaring view. Then on what seemed one crown of the ascent, where finite and infinite are one, immune she beheld the strong immortal state, who live for a celestial joy and rule the middle regions of the unfading ray. Great forms of deities sat in deathless tires, eyes of an unborn gaze towards her lean through a transparency of crystal fire. In the beauty of bodies wrought from rapturous lines, shapes of entrancing sweetness spilling bliss, feet glimmering upon the sunstone courts of mind, heaven's cup-bearers bore round the Eternal's wine, a tangle of bright bodies, of moved souls, tracing the close and intertwined delight, the harmonious thread of lives forever joined in the passionate oneness of a mystic joy, as if sunbeams made living and divine. The golden bosomed Apsara goddesses in groves flooded from an argent disk of bliss that floated through a luminous sapphire dream in a cloud of raiment lit with golden limbs. And gleaming footfalls treading fairy swords, virgin motions of vacant innocences. Page 677. Who know their riot for a dance of God, world linked in moonlit revels of the heart, impeccable artists of unerring forms, magician builders of sound and rhythmic words, wind-haired Gandharvas chanted to the ear the odes that shape the universal thought, the lines that tear the veil from deity's face, the rhythms that bring the sounds of wisdom's sea, immortal figures and illumined brows. Our great forefathers in those splendors moved, termless in power and satisfied of light.
They enjoy the sense of all for which we strive. High seers, mood poets, saw the eternal thoughts that travelers from on high arrive to us deformed by our search, tricked by costuming mind, like gods disfigured by the pangs of birth, sees the great words which now are frail sounds caught by difficult rapture on a mortal tongue. Immortal figures and illumined brows. Sorry. Like gods disfigured by the pangs of birth, sees the great words which now are frail sounds, caught by difficult rapture on a mortal tongue. The strong who stumble and sin were calm, proud gods. Their lightning filled with glory and with flame, melting in waves of sympathy and sight, smitten like a lyre that throbs to others' bliss, drawn by the chords of ecstasies unknown. Her human nature faint with heaven's delight. She beheld the clasp to earth denied and bore the imperishable eyes of veilless love. Mode climbed above, level to level reached, beyond what tongue can utter or mind dream, worlds of an infinite reach crowned nature's turn. There was a greater tranquil sweetness there, a subtler and profounder ether's feel, and mightier scheme than heavenlier sense can give. Their breath carried a stream of seeing mind. Form was the tenuous raiment of the soul. Color was a visible tone of ecstasy. Shapes seen half immaterial by the gaze, and yet voluptuously palpable, made sensible to touch the indwelling spirit.
சாவித்ரி மகா காவிய சாரம். உளதாம் பொருள் கனவு காணும் வைகரி மெல்லொலி. தொடர்ச்சி. ஆனால் மரணதேவன் இன்னமும் பணிய மறுக்கிறார். இருவரும் ஒருவரையொருவர் நேருக்கு நேராக எதிர்த்து நிற்கின்றனர். விரைவில் அவளுடைய தாங்க முடியாத சக்தி அவரை தன் பாரத்தால் அழுத்துகிறது. அவளுடைய ஒளி அவரை உறிஞ்சுகிறது. அவளுடைய சுடரொளியில் அவருடைய இருள் மறைகிறது. அவர் இரவை உதவிக்கு அழைக்கிறார், ஆனால் அது பின்வாங்குகிறது. அவர் நரகத்தை உதவிக்கு அழைக்கிறார், ஆனால் அது ஒதுங்கி சென்று விடுகிறது. அவர் ஜடத்துவத்தின் உதவியை நாடுகிறார், ஆனால் அது அவரை சூன்யத்தை நோக்கி பின்னுக்கு இழுக்கிறது. அவருடைய உடல் ஒளியால் உண்ணப்படுகிறது. அவருடைய வீரியம் விழுங்கப்படுகிறது. தோல்வி தவிர்க்க முடியாதது என்பதை உணர்ந்து அவர் அவளுடைய ஸ்பர்சத்திற்கு அஞ்சி தப்பி ஓடுகிறார். அங்கிருந்த நிழல் மறைகிறது. சாவித்திரியும் சத்தியவானும் தன்னந்தனியாக இருக்கின்றனர். அவ்விருவரில் ஒருவரும் அசையவில்லை. ஓசையற்ற ஒளிக்கதிர் ஊடுருவத்தக்க ஒரு சுவர் அவர்களுக்கிடையே எழுகிறது. எதுவும் அசையவில்லை. அனைத்தும் அறியப்படாத, ஆராய்ந்தறிய முடியாத தெய்வ சங்கற்பத்தை எதிர்நோக்கி காத்திருக்கிறது. காண்டம் 11. சாஸ்வதமான நாளின் காண்டம். சாஸ்வதமான நாள் ஆன்மா விரும்பி தேர்ந்தெடுத்ததும் ஒப்புயர்வற்ற முடிவும். அது இறைவனின் சாஸ்வதமான நாள். ஆனந்த பரவசத்தின் வான்முகட்டிலிருந்து ஒரு அற்புதமான கதிரவன் பெருமிதத்துடன் கீழே நோக்குகிறார். சாவித்திரியின் ஆன்மா எல்லையற்ற பரம்பொருளின் ஊற்றுக்களுடன் நெருங்கிய உறவு கொண்டிருக்கிறது. அழிவற்ற பூமிகளும் துயரற்ற ஸ்வர்க்கங்களும் காணப்பெறுகின்றன. அனைத்தும் ஒருவரேயான இறைவனின் எங்கும் ஊடுருவி பரவும் தன்மையின் தொடர்பினால் புலங்காங்கிதம் அடைகிறது. மின்னிடுகின்ற மகிழ்ச்சியில் திளைக்கும் ஆன்மாக்கள், ஒய்யாரமான எழிலுடைய முகங்கள், நவரத்தனங்களால் இழைக்கப்பட்ட மானரங்கள், மின்னும் கடற்கரைகள் எல்லா பக்கங்களிலும் காணப்படுகின்றன. இயற்கை அனைத்தும் வியக்கத்தக்க விதம் குறையற்றதாக, ஆனந்த பரவசத்தில் ஆழ்ந்ததாக, எழில்மிக்கதாக உள்ளதை அவள் காண்கிறாள். வானளாவ பறக்கும் அவளுடைய பார்வை ஒன்றன் பின் ஒன்றாக வரும் பெரும் மகிழ்ச்சியில் திளைக்கும் ஆட்சி பரப்புகளின் மீது விழுகிறது. அங்கே கடவுளர், வனதேவதைகள், விண்ணுலக இசை பாடகர்கள், உயரிய மெய்யுணர்வாளர்கள் தங்கி வாழ்கின்றனர். அங்கே வடிவம் ஆன்மாவின் மெல்லிய உடுப்பாக உள்ளது. நிறம் ஆனந்த பரவசத்தின் காணத்தக்க வண்ண நயமாக உள்ளது. அனைத்தும் ஒரு ஆற்றல் மிக்க கலங்கமற்ற மகிழ்ச்சியாக உள்ளது. காலமும் நிலை பேருடைமையும் அங்கே ஒன்றாக வாழ்கின்றன. சாவித்திரி இந்த அற்புதமான உலகங்களை சிருஷ்டித்தவரும் இந்த பிரபஞ்சத்தை சிருஷ்டித்தவரும் ஒருவரே என்பதையும், அவளுடைய ஆன்மா மரணதேவனாகவும் இரவாகவும் சந்தித்தவரும் அவரே என்பதையும் கண்டுணர்கிறாள். அவருடைய இருள் இனியும் இல்லை. அதற்கு பதிலாக ஒரு சுடரிடும் பேரொளியும் உள்ளது. எல்லா அருட்கனிவும் எல்லா தெய்வத்தன்மையும் இங்கே
ஒரு உருவத்தில் ஒன்று சேர்க்கப்பட்டுள்ளது. சாவித்திரி அவ்வுருவத்தை புனைந்து கொண்டவருள் கண்ணால் காணப்படும் பொருட்களின் மெய்ப்பொருளான விராட் புருஷனையும் எண்ணங்களையும் கனவுகளையும் சிருஷ்டிக்கும் ஹிரண்ய கர்ப்பரையும் தன்னுடைய எல்லாமறியும் துயிலில் அனைத்தையும் சிருஷ்டிக்கும் பேருணர்வுடைய பிரஞையாகவும் காண்கிறாள். அவர்களுக்கு மேலே எல்லையற்ற பரம்பொருளின் அடைகாக்கும் பேரின்பம் உள்ளது. உலகத்தை ஆக்கிய இந்த பேரின்பம் அவருடைய திருமேனியில் தங்கி வாழ்கிறது. அவ்விருவரும் ஒருவரையொருவர் உற்று நோக்குகின்றனர். ஆன்மா ஆன்மாவை பார்க்கிறது. அப்பொழுது ஒரு குரல் ஒலிக்கிறது. அவனுடைய மடமையினால் மனிதன் காணத் தவறிய என்னுடைய ஆனந்த பரவசத்தின் இரகசியங்களை நீ கண்டுள்ளாய். நானே அவமதிக்க ஒண்ணாத ஆனந்த பரவசம். என்னை காணப்பெற்றவர்கள் இனி ஒருபோதும் துயரப்பட மாட்டார்கள். ஸ்வர்க்கமும் பூமியும் ஒன்றேயான மூலமுதலான ஆனந்த பரவசத்திலிருந்து தோன்றியுள்ள இரு சக்திகள். ஆனால் மனிதனுடைய வாழ்க்கையில் அவை பிரித்து வைக்கப்பட்டுள்ளன. இந்த பெரும் பிளவு ஒரு நாள் பாலம் அமைத்து இணைக்கப்படும். அதுவரைக்கும் நீயும் சத்தியவானும் இந்த இரட்டையான விதிக்கு தொண்டாற்றி பொறுமையாக காத்திருங்கள். மாறாக இந்த தொல்லை மிக்க உலகத்தை உதறி தள்ள நீ விரும்பினால், அப்பொழுது ஆன்ம நலம் பெற்றவளே, நீ மேலெழுந்து வளர்ந்து உன்னுடைய பேரின்ப வீட்டிற்கு தாவி ஏறு. பூமியின் ஆசை என்று கற்பனை செய்யப்பட்டுள்ள கட்டுக்கதையை ஏற்க மறுத்து பெருமகிழ்ச்சி நிலைக்கு எழு. மயக்கி அதன் வலையில் சிக்க வைக்கும் இந்த குரலை சாவித்திரி கேட்டதும் ஈடிணையற்ற ஒரு மகிழ்ச்சி அவள் மேல் மழை போல் பொழிகிறது. கண்களிலே ஒரு புன்னகையுடன் அவள் பதில் கூறுகிறாள். Prayer to Sri Aurobindo. To thee who has been the material envelope of our Master, to thee our infinite gratitude. Before thee, who has done so much for us, who has worked, struggled, suffered, hoped, endured so much. Before thee, who has willed all, attempted all, prepared, achieved all for us. Before thee we bow down and implore that we may never forget even for a moment all we owe to thee. Prayer to Mother India. O our Mother, O Soul of India, Mother who has never forsaken thy children, even in the days of darkest depression, even when they turned away from thy voice, served other masters and denied thee. Now when they have arisen and the light is on thy face, in this dawn of thy liberation, in this great hour we salute thee. Guide us so that the horizon of freedom opening before us may be also a horizon of true greatness and of thy true life in the community of the nations. Guide us so that we may be always on the side of great ideals,
and show to men thy true visage as a leader in the ways of the Spirit and a friend and helper of all the peoples. Burning brazier, to be the divine love, love powerful, infinite, unfathomable in every activity, in all the worlds of being. It is for this I cry to Thee, O Lord, let me be consumed with this love divine, love powerful, infinite, unfathomable, in every activity in all the worlds of being. Transmute me into that burning brazier, so that all the atmosphere of earth may be purified with its flame. Oh, to be thy love infinitely. ஸ்ரீ அரவிந்த அன்னைக்கு பிரார்த்தனை. Our prayers to the spirit of Aurobindo. ஆரோவில் இருக்கும் ஸ்ரீ அன்னையே, உங்கள் மண்ணிலிருந்து நாங்கள் எழுப்பிய இந்த பிரார்த்தனையானது சாவித்ரி யக்ஞமாக ஒவ்வொரு திசையிலும் ஒலிக்க பிரார்த்திக்கின்றோம். இங்கு கூடியிருக்கும் அனைவரும் உங்களின் வேள்வியில் இவர்கள் பங்காற்றியதுக்கு மிகவும் நன்றியோடு இருக்க நாங்கள் கடமைப்பட்டிருக்கிறோம். எங்களுடைய வாழ்க்கையில் உங்களுடைய ஒளி என்றென்றும் துணையாக எங்களை வழிகாட்டி எந்த ஒரு இருளிலும் நாங்கள் சிக்கிக் கொள்ளாத வண்ணம் உங்களுடைய அருள் எங்களை காக்குமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். நன்றி அன்னையே. Thanks to the spirit of Aurobindo. Thank you, Mother. Thanks for being with me.